Si en las novelas te conmovió, ahora Adamari López te alegrará las mañanas. Qué en lindo, un nuevo es día. el Levántate. ¿Cómo me veo? Hasta Lista luego, para muchachos, un nuevo ¿sabes? día. Exáltate. Comienza este lunes por Telemundo. ¿Divorciarnos? No puedo. Susi, Sí, ok. Tú y yo no podemos seguir casados. mamá, ¿tienes sed? ¿Tienes sed? Eres mi marido. Pero también eres mi hermano.